Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗ Александр Чайковский Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа опера ҫырма материалсем пухать. Хальхинче Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗпе Морис Яклашкинпа тата Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗпе Андрей Александровпа тӗл пулчӗ. Чӗмсӗр чикӗ тӑвакансем тата Чӑваш Енри Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавакансен паттӑрлӑхне халалланӑ кӗнекесем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи пирӗн ентешсен паттӑрлӑхӗпе тыл ӗҫченӗсен курӑмлӑ ӗҫӗ ҫинчен тӗплӗн каласа параҫҫӗ. Кӗнекесене архив докуменчӗсемпе, хаҫат-журналта пичетленӗ статьясемпе, аса илӳсемпе пуянлатнӑ. Сӑн ӳкерчӗксем, схемӑсемпе карттӑсем вӑл вӑхӑтри лару-тӑрӑва куҫ умне кӑларма пулӑшаҫҫӗ. Мускавран килсе ҫитнӗ Александр Чайковский опера хатӗрлеме ку кӗнекесем пулӑшассине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех Морис Яклашкин Александр Чайковские чӑваш халӑх юррисен нотисене парнелерӗ.